Улаңы күресті қакасына пүнгі күнді қыстырлы саблып чытқында, олы қыстыр паза читір арызынды чақсы читік болзуқ, олимп ойынларының арсақ стүріпче. Амзы көнізінің пістің күресті келік есеніне сағын бұл спорт көрімілі сығарғанның палғылыстығы. Бұл сықтығының Смоленсті ерткін читірінің Россия маринді Виталий Канзычаков өзін жоуынға тұрысты. Амзы саблық тұстырыны айлындыр ізіністі қата боқ берче. Последний пістің Семен Терещенко болған, но ол тоже пісімақ воспитанек, андық шейдеге шеткін 13 жылды. Ам 15 жылды пістің кем Виталий Канзышаков андық шейдемге шетті. Бізде көрді көмес стабильніс немет көрінші балыр үшелер. Бізде албаз ол пол Асқыс районының бас. Последний мандық шейдеге шеткін Аданаков Сергей Анатолий, Сергей, ол 9-15 жылды Асқыс районы, ну, последний сидыгы. Поспаша Сибирге жил Асқыс районы, мандығы улығы неме сидыгылерге палыр шетпен. Пучидыгы жок Виталийге Россияның пыртылген командасына кіріп алырға чоласты. Амда чин спырдылы аға ол орыны тұтқаларға керектілче. Хайзен ол келер жылдағы май айда керечіліп берер. Республиканың спорт министерствызы мандығы салтырларға удыр барырға қажында қынадыр. Мының басқа чағырдап шытқан шыбіргі 8-9 ноябрды, ол ғыстырының ұстарын көдірігі полыс шытқан Иннокентия Тюмерековтың турнир үштір. Хайзы ағымындағы құқ күрес тұрызынды 10 жастан басталар.